Niam pog heev dhau, nyab thiaj xuas qws rau. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg, tsoom viv ncaus sawv daws. Ntawm no kuv Lab yuav rov qab los tham zaj neej neeg ntawm no rau peb sawv daws mloog. Zaj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob hauv teb chaws Los Tsuas no thiab. Sawv daws sib cog koom mloog mus seb zaj neej neeg ntawm no yuav mus xaus zoo li cas. Tus niam tsev ntawm no nws hais tias, tau ntau xyoo dhau los lawm, kuv tseem yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg ntxhais. Hauv peb yim neej tsuas yog ua liaj ua teb nyob rau toj roob hauv pes, toj roob hauv hav. Peb ib txwm nyob rau toj siab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yug muaj peb yog plaub leeg xwb, muaj yog wb ob viv ncaus thiab wb ob tug nus. Peb ces yeej ua teb tsis pom qab yuav mus ua dab tsi. Lub sij hawm thaum ntawd los yeej tsis muaj tsev kawm ntawv nrog luag tej kawm ntawv. Tsuas yog hais tias noj tshais tas ces sawv daws mus ua teb xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau qhia peb hais tias, ua neej nyob txhob muab lo lus phem coj los hais, txhob muab lo lus tsis zoo coj los siv, luag thiaj tsis tu siab rau yus. Txawm hais tias yug tau peb coob coob ob peb leeg los peb ib txwm peb yeej tsis tau hais cov lus phem. Peb ib txwm peb yeej nyiam hais cov lus zoo, tsis nyiam ntxeev siab, tsis nyiam ua phem rau yus tsoom phooj ywg. Dhau los lawm kuv kuj loj tiav nkauj nyob rau hauv peb lub zos. Kuv tau paub ib tug hluas nraug nrog kuv nyob koom zos ua ke. Tus hluas nraug lawv no mas lawv muaj peb leeg xwb, tiam sis tus hluas nraug no nws niam thiab nws txiv lawv yog ib tsev neeg nyaum nyaum hais lus phem phem. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyiam, lawv thiaj tau txwv kuv hais tias kom kuv txhob tham, vim peb tsev neeg peb tsis nyiam cov hais lus phem, tsis nyiam cov hais lus muab hlob, hais lus saib tsis taus luag lwm leej lwm tus. Lub sij hawm ntawd wb twb tau los sib paub tau ib nyuag ntu lawm thiab. Txoj kev nkauj kev nraug los yeej tham txhij tham txhua, yeej sib hlub, yeej tham lawm hais tias yuav sib yuav. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv tau txwv kuv tu nrho ntawm kuv tus hluas nraug no wb thiab. Thaum txwv wb lawm wb tsis pom qab yuav ua li cas, wb ces tsuas yog nyiag kev sib ntsib, nyiag kev sib tham, sib teem sij hawm tuaj mus sib cuag rau pog tim tej ntug zos lawm xwb. Kuv cov nus los lawv tsis nyiam thiab, lawv hais tias lawv tsev Hmoob ntawd coj txawv peb tsev Hmoob lawm, kom txhob mus tham txhob mus yuav, ua ib siab tso tseg, nrhiav dua tus tshiab, nrhiav dua haiv neeg tshiab, yim Hmoob tshiab. Lub sij hawm thaum ntawd kuv tus hluas nraug paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv kuv cov nus sawv daws tsis nyiam lawv tsev neeg lawm. Kuv tus hluas nraug tau hais rau kuv hais tias, txawm wb sib tso tsis tau tam sim no los wb maj mam sib tso zuj zus zuj zus mus. Txawm hais tias koj pom hluas nraug tshiab los kav tsij tham daws txoj kev nco kuv. Kuv nco koj los kuv tsuas tham hluas nkauj daws txoj kev nco koj xwb, wb txhob sib qawm ua neeg, ntshe yuav zoo dua. Tsam wb sib yuav koj cov nus los lawv tsis hlub koj, koj niam koj txiv lawv tsis hlub kuv, thaum ntawd haj yam yuav txom nyem rau wb. Wb los sib qawm ua neej tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj Leej twg huab hwm wb, hlub wb, muaj noj muaj haus los tsis tuaj koom wb, haj yam yuav tu wb siab ces cia wb txhob sib hlub txhob sib yuav, ntshe yuav zoo dua wb lub neej tom ntej, rau qhov wb lub neej tom ntej tseem tshuav ntev heev. Ua ib siab mog nkauj Hmoob, txhob nco tsev neeg zoo li kuv no lawm. Lub sij hawm thaum ntawd mob siab tiag tiag li os, yus tus hluas nraug yus ib txwm tham es yus niam yus txiv txwv yus mas mob siab tshaj plaws. Kuv tsis pom qab ua li cas, kuv txawm hais rau tus hluas nraug no hais tias ua li ntawd los mas, yog kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyiam raug nej los txhob xav li cas. Koj ho hais li koj rau kuv los cia ua li koj hais, cia wb maj mam sib tso. Nyias mam nrhiav dua nyias ib tug, kuv mam nrhiav dua, koj mam nrhiav dua, seb lub neej tom ntej yuav zoo li cas. Lub sij hawm ntawd chim rau yus niam yus txiv yus cov nus los chim tas npaum, ho mob siab rau tus hluas nraug los mob siab tas npaum thiab. Yog li ntawd tsis pom qab yuav ua li cas. Nco nws thaum twg ces tsuas tau muab nws cov duab coj los saib. Lub sij hawm yus tuaj mus ua teb tsis pom yus tus hluas nraug tuaj mus pauv yus zog li yav tas los, nco tshaj plaws li. Tuaj txog tej teb nws tuaj nrog yus ua mas tsis quaj los lub kua muag los, tuaj ib nthwv cua los kua muag los, los ib huas nag los kua muag los. Nco nco kuv tus hluas nraug tas zog. Muaj ib zaug kuv thiaj tau teem caij wb tuaj mus sib ntsib. Kuv hais rau nws hais tias, yog koj hlub kuv tiag ces wb sib yuav xwb, tsam tej laus yuav hais li cas los kav liam. Qhov no yog wb lub neej, wb sib txaus siab lawm wb sib yuav wb mam sib hlub. Los kuv tus hluas nraug tsis kam, kuv tus hluas nraug hais tias koj niam koj txiv yeej hais yeej txwv tsis pub kuv yuav koj, tsis pub koj tham kuv. Yog li ntawd txawm kuv yuav koj los lawv yuav ua nyuaj, txawm koj yuav kuv los lawv yuav tu siab. Cia wb txhob sib yuav, wb txhob sib hlub txij hnub no mus. Wb txhob sib ntsib, wb thiaj tsis mob siab, wb thiaj tsis sib nco lawm. Lub sij hawm ntawd nco kuv tus hluas nraug tshaj plaws, kuv thiaj khawm nkaus kuv tus hluas nraug hais tias, koj ua tau ib siab lawm tiag los? Kuv tus hluas nraug hais tias tsis tau ua tau ib siab, tiam sis kuv tsis xav pub kom koj niam thiab koj txiv nkawd tu siab rau wb. Txij hnub no mus wb txhob sib ntsib lawm mog nkauj Hmoob. Dhau los ntawd kuv ces kho kho siab niaj hnub quaj xwb, kuv tus viv ncaus thiaj hais rau kuv hais tias, yog kho siab npaum li koj, kav tsij tham tus tshiab, yuav tus tshiab los daws koj txoj kev nco, koj thiaj li tsis mob siab, koj thiaj tsis nco nws lawm. Dhau los ntawd tsis ntev kuv thiaj xav hais tias yog lawm, ua li nws qhia kuv no yog lawm. Rau qhov tias yog kuv tsis mus yuav txiv es kuv niaj hnub nyob no xwb ces kuv yuav nco nws heev. Kuv yuav tau mus yuav txiv kom kuv txhob nco nws, kom kuv muaj tus txiv rau kuv nco, kuv txhob nco nws lawm kuv thiaj hnov qab tau nws txhua yam yav tag los. Dhau los ntawd peb muaj ib tug yawg laus nyob tsis tshua deb ntawm peb lub zos, tuaj mus ko taw li ib xuab moos xwb tseem txog. Ces nws tau muaj mob, nws tau tso ntiaj teb tseg. Peb tuaj mus pom tuag rau ntawm lub tsev tuag no. Lub sij hawm ntawd nco yus tus hluas nraug dhau lawm, tsis yog tuaj mus nyiav tuag, tuaj mus nyiav niag ciaj xwb, nyiav daws txoj kev chim, nyiav daws txoj kev nco. Kuv txawm tuaj mus quaj quaj tag tawm los, kuv los ntsib tug hluas nraug Hmoob, nws hais rau kuv hais tias, Koj puas tau muaj tus hlub, koj puas tau muaj txiv os tus muam? Ua cas kuv ntsia koj, koj txawj txawj quaj, koj txawj txawj tu siab, tsis yog koj muaj neej lawm los? Kuv tau hais rau tus hluas nraug ntawd hais tias kuv tsis tau muaj, kuv tsis tau muaj, tab sis mas kuv nco kuv tus yawg laus no es kuv quaj xwb. Lub ncauj hais tau li ntawd, tiam sis lub siab xav hais tias ntuj, twb tsis yog li kuv hais no, yuav luag hais yuam kev. Wb los sib tham ob peb los, nws tias yog tsis tau muaj es nej lub tsev nyob qhov twg, nyob lub zos twg, kuv tseem qhia tas rau nws. Ces nws hais tias yog li ntawd ib chim kuv nrog nej mus saib nej lub tsev puas tau. Kuv hais rau nws hais tias tau los mas, muaj siab tiag ces nrog kuv mus saib los tau kawg. Tos yus hais li no rau nws los vim yus nco tus tod tshaj lawm, yus lam hais daws yus txoj kev nco xwb. Dhau los ntawd nws thiaj tau nrog kuv los saib peb lub tsev. Nws los saib peb lub tsev tag, nws mus nws cia li tuaj nrog kuv sib tham ua ntu zus. Sib tham, tiam sis peb txheej neeg ntawd lawv tsis tau muaj xov tooj tham sib pom, tsis tau los sib tham nyob ua ke hauv tsev, tsuas yog tham lub qhov tsev xwb. Hluas nraug txawm tuaj muaj ob peb leeg nkaus. Ces kuv tus hluas nraug kuv ntsib pem tsev tuag no, no mas nws yog nws, yus tham tham los tau ntev zog ces yus nug nug ces nws yeej yog neeg zoo. Ces txawm sib qhia sib qhia ces txawm muaj hluas nraug tuaj na, muaj hluas nraug tuaj nrog kuv tham. Nruab hnub mas peb mus ua teb tham tau, tiam sis hmo ntuj no mas tsis los nyob tau ua ke hauv tsev, tsis ob leeg tsis tau los sib tham ua ke qhov cub, tsuas yog tham lub qhov tsev xwb nkaus li. Ces tham tham lawm ces thaum ntawd ces paub tsis tau hais tias kuv tus hluas nraug uas yog neeg zoo ntawd yog tus twg thiab lauj, rau qhov tias tuaj hluas nraug coob coob ces twb tsis paub hais tias xyov tus twg yog tus twg lawm. Twb tsis yog tham pom ntsej muag thiab, tsuas yog tham ib tag hmo ntawm lub qhov tsev. Tseem sib tham ua ntu zus los mus ces thaum ntawd yus chim thiab yus xav hais tias, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb xaiv xaiv tsev Hmoob no lawm. Yog li ntawd kuv yuav mus tham kom tau ib tsev Hmoob zoo, yuav mus ua lawv ib tug nyab zoo soj. Tsev Hmoob no kuv niam lawv tsis pub yuav lawm, yog kuv mus yuav tau tsev Hmoob zoo li kuv niam lawv lub siab xav, kuv yuav mus ua zoo coj zoo, seb lub neej no ho kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav zoo siab txog qhov twg lawv thiaj qhia kuv npaum li no. Dhau los ntawd hluas nraug tuaj coob coob tas zog, yus yeej tsis paub hais tias yog tus twg yog tus twg lawm. Thaum yus tham tsev Hmoob nyaum tod tus tub mas yus tsuas muaj nws ib leeg xwb, tiam sis thaum yus muab nws tso tseg lawm ua kuj muaj hluas nraug coob thiab neeg zoo tseem tshuav. Tham thiab tham ua ntu zus los mus ces thaum ntawd muaj tej hmo ncaj yus tus hluas nraug yog tsev neeg zoo tuaj. Muaj tej hmo tuaj ib co Hmoob txawv txawv tas zog yus tsis paub li lawm. Pheej ua li ntawd ces muaj ib tug tus ntawd nws tuaj nrog kuv tham tham ces nws txawm hais tias, twb sib paub los ntev lawm, yog koj kam no ces wb sib yuav. Ces kuv txawm xav tau tias tej zaum yog kuv tus Hmoob neeg zoo ntawd lauj, yog kuv tsev Hmoob zoo, tsev Hmoob uas kuv muaj lub siab xav hais tias kuv yuav yuav ntawd, nws thiaj li tau tuaj hais kuv as. Ces kuv txawm xav tau tias yuav los yuav, nco tus tod mus no yuav los yuav, yuav kiag tus txiv no kom txhob nco tus tod lawm. Hluas nraug coob npaum no los tso plhuav pov tseg mus yuav tus yog neeg zoo uas tus yus nug pab vav dhau los ntawd soj. Lub sij hawm ntawd yus sawv los mus yuav txiv mas maj mam qhib qhov rooj, yeej tsis pub qhov rooj nrov li na. Maj mam qhib qhov rooj xwb, yeej tsis pub qhov rooj nrov, nyiag kev sawv los mus. Ces thaum ntawd ces ho txom txom nyem teeb tas zog thiab twb tsis muaj teeb nyem koj pom kev lam lug, tsis muaj xov tooj siv li peb xab maim no koj pom hais tias saib puas yog yus tus hluas nraug thiab. Thiaj li sawv los, sawv los ces maj mam qhib qhov rooj ces niag hluas nraug los nyob ntawm qhov rooj tos ces tuav nkaus tes tias, Ub, tawm los los, tawm los lawm ces mus, kuv yeej yuav hlub koj xwb. Cia li sawv kev nrog kuv tus txiv tam sim no los lawm ces los los nyob nyob ncua deb tsawv thiab lauj, ntshe los li 2 xuab moos thiaj txog lawv lub tsev. Cas los los ib me ntsis pom kev os, ua cas ntsia kuv niag txiv no niag twb tsis zoo nraug, ho cas nws yog nws ib niag txawv txawv lawm, tsis yog kuv niag hluas nraug uas kuv cia siab, yog kuv tsev Hmoob zoo ntawd lawm. Kuv tias, Ua, koj yog leej twg na? Koj yog leej twg es ua cas koj ho kom wb sib yuav na? Ces kuv niag txiv hais rau kuv tias, Ua, koj twb txaus koj siab sawv los yuav kuv ne, es kuv xav ntshe koj yeej paub paub kuv, koj yeej pom kuv, koj yeej paub kuv li kuv paub koj lawm, koj mas kuv twb paub ntev lawm os. Kuv twb paub thaum no nej tuaj pom tuag tod, kuv pom koj quaj quaj, kuv pom no kuv tus muj los nrog koj tham tham ntawd, kuv twb paub koj thaum ntawd lawm, tab sis mas kuv tuaj nrog koj tham qhov tsev xwb nkaus ces koj tsis paub kuv xwb. Kuv xav tias, Ua, yog li ces kuv yuam kev lawm thiab lauj. Ob, lub sij hawm thaum ntawd yus yuav rov qab los tsis zoo rov qab lawm thiab, txawm koj rov qab los lawv yeej tuaj nqis tsev hais tuaj zawj ces yus niam yus txiv tias yus twb nrog luag los lawm ces lawv yuav muab yus rau thiab. Koj ho tias tsis los, cas twb tsis yog niag hluas nraug kuv hais as, twb tsis yog tus kuv lub siab xav yuav, nws yog nws ib niag thiab. Ua, xav li cas los tsaus ntuj lauj. Koj xav li cas los tsaus ntuj, koj hais tias ua tsam mus txog los yog tsev Hmoob phem, tsis yog tsev Hmoob zoo los muaj, koj ho xav hais tias tsam mus txog tsev Hmoob no ho yog tsev Hmoob zoo los koj yeej xav txhij xav txhua. Ua li cas los tsis tau tes ces nrog nws los seb, txiav txim siab nrog nws los. Xav hais tias yuav nws ces yuav daws kuv txoj kev nco xwb, yuav nws ces yuav pauj kuv txoj kev chim xwb, yuav los yuav thiab. Ces thiaj li nrog nws los, nrog nws los txog tsev los, los nrog nws nyob, los nrog nws muaj txoj kev niam txiv, los nrog nws sib hlub. Tau peb tag kis ces lawv hu plig kiag. Thaum lawv hu plig kiag ces ub, thaum ntawd ua cas kuv tus hluas nraug paub hais tias kuv los yuav lawm, ces kuv niag hluas nraug tsis tuaj tsis nug kuv moo lawm thiab. Ces los hu plig tag ces peb tseem tuaj mus ua ib pluag noj rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces lub sij hawm ntawd no mas kuv tus txiv no nws ho yeej muaj phooj ywg nyob hauv peb zos hauv. Ces niag phooj ywg no txawm hais txawm qhia rau kuv niam hais tias, Ua yus, nej twb xaiv xaiv txiv, xaiv xaiv cov Hmoob phem, xaiv xaiv tsev Hmoob tsis zoo, nej yuav cia nej tej tub tej ntxhais yuav tsev Hmoob zoo xwb, ua cas koj tus ntxhais tseem mus yuav tsev Hmoob no thiab os? Tsev Hmoob no mas nyiam muaj plaub muaj ntug, yog tsev neeg nyom nyom, niam pog hav heev tas zog no, nws niam hav heev os. Nej twb xaiv xaiv cas nej tus ntxhais tseem mus ua lawv nyab thiab. Nej tus ntxhais mus yuav tsev Hmoob no xwb mas xyov puas yuav txog qhov twg li os. Tsev Hmoob no ces nyob rau txij peb lub zos no ces yim Hmoob no yog yim Hmoob nrov koob tshaj plaws. Nrov qhov niam, nws niam na, kuv tus txiv niam no yog kuv niam pog no heev no na, lawv hais. Lawv niam no ces heev tiag tiag na, lawv txiv twb hais tsis tau. Lawv txiv mas yeej yog neeg zoo lawm tab sis mas lawv niam no heev heev tas zog yeej tsis yuav leej twg hais li. Nej tus ntxhais tseem mus ua nyab thiab. Ntuj, mus ua nyab es puas yuav ua dhau mas. lawv niam no sim tsis yog ib tug neeg dog dig kiag lawm. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiaj hais rau kuv tias, koj twb xaiv xaiv cas koj tseem mus yuav lawv thiab na? Kuv hais tias, es kuv niam paub lawv os, twb tsis paub lawv, es ua cas? Ces kuv niam mam qhia kuv ces kuv tias, kav liam os, yuav tsis yuav los twb yuav lawm. Thaum kuv tus hluas nraug hauv zos no kuv yuav yuav nej twb tsis pub yuav, nej twb txwv txwv ne, nej twb txwv txwv tas zog. Es mus yuav tus no los kuv twb tsis paub nws thiab as, kuv lam yuav daws kuv txoj kev chim, yuav daws kuv txoj kev nco xwb. Txawm zoo li cas los kav liam, yuav tsis yuav los kawg twb yuav tau lawm, tsis pom qab ua li cas. Ces lub sij hawm ntawd ces tsis paub ua cas lauj, rau qhov tias twb tuaj noj haus, kuv niam tias kom kuv khiav, kom kuv khiav tso es kuv txhob yuav. Kuv tias, kuv yuav ua cas puas koob puas npe os? Kuv khiav ces kuv yuav tau poj nrauj, kuv yuav tau niag poj thim, kuv tsis khiav li lawm hos. Chim siab npaum no kav tsij mus yuav kiag, yuav kiag seb zoo li cas ntag. Txiav txim siab mus yuav ua ib pluag noj tag peb los tsev tau peb lub hlis los lawv yeej tseem coj zoo. Tab sis qhov no mas ntshe luag coj kom yus txhob paub luag siab xwb nawb. Lawv yeej tseem coj zoo, lawv tsev Hmoob no lawv yeej hais lus zoo, yeej coj zoo. Lawv tsev Hmoob no mas lawv muaj peb leeg xwb, lawv twb tsis coob li peb thiab os. Nyob ntev mus zuj zus lawv mam coj phem zuj zus, lawv mam qhib lawv lub siab zuj zus zuj zus zuj zus rau yus paub zuj zus. Ces yus mam nug neeg hauv zos, niam hlob txiv ntxawm los lawv yeej hais tias nyab, koj niam pog yeej phem yeej heev na, yeej tsis muaj neeg yuav poog tau, yeej tsis muaj neeg yuav coj tau nws li. Kav tsij los nyob es ua siab ntev mog, kav tsij ua siab ntev, yus yog tus uv xwb yus thiaj yog tus zoo, yus uv tsis tuag, kav tsij uv. Ntuj, lawv twb xaiv xaiv los cas tseem tau lub neej zoo li no thiab mas chim siab tiag tiag li os. Uv ces ua thiab ua, ua phem zuj zus phem zuj zus los mus. Ces ua tsis haum siab los cem, ua tshais qeeb zog los cem. Ces ua ces yus muaj ib tug me nyuam ces nkees thiab lauj. Yus muaj me nyuam ces yus nkees nkees thiab ces yeej tsis tshua haum siab ces nws tseem yws tos tos tas zog ces kuv chim thiab ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, koj txiv, ua cas kuv los nrog nej nyob no zoo nkaus niam yuav yws taus luaj li os? Ces kuv tus txiv hais no rau kuv thiab, heev kom sib phim thiaj nyob tau ua ke hos. Koj tsis heev kom sib phim koj nyob tsis tau ua ke koj niam. Lawv ua li cas yus ua li ntawd, lawv yog niam yog txiv mas yus uv yeej zoo dua, tiam sis qhov phuj hov los yus yeej uv tsis taus thiab. Qhov khuas hais los yus yuav hais, qhov khuas coj yus yuav coj. No lawv yog niam ces lawv ua mas yus yeej kav liam lawv ua tshaj zog, tab sis mas kawg txog thaum yus chim dhau ces uv tsis tau ces kawg ua kom phem sib phim thiaj nyob tau ua ke. Yuav tawm tsev los lawv tsis pub thiab os. Yuav tawm tsev los lawv hais tias lawv tsis pub tawm. Yuav tawm ces muab lawv tua tso mam tawm, lawv hais ntawd thiab ces ua tsis tau tes ces tawm tsis tau thiab. Ces ua thiab ua, kuv twb dhau los muaj yog peb tug me nyuam. Ces cov kwv thiab cov muam ntawd lawv twb dhau mus ua lawv neej tag. Tab sis mas niam lawv hais tias wb yog tus hlob ces lawv yuav nrog wb nyob xwb. Vim tias cov yau ces cov yau yeej paub paub ces cov yau tsis kam nyob ces cov yau ces lawv sib yuav kiag tau ib lub xyoos xwb ces lawv yeej tawm lawv tag ces wb ho yog tus los nrog niam nkawd nyob uv taus zog ces cia wb nrog niam nkawd nyob no ces lub sij hawm ntawd yus twb muaj me tub me nyuam ob peb leeg lawm ces yus los chim thiab uv tsis taus. Thaum koj tseem hluas koj xav hais tias koj yuav uv kom taus no, tab sis mas koj txog ob tug peb tug me nyuam koj lub siab tawg lawm, koj uv tsis taus lawm na. Uv tsis taus lawm ces txiv los txiv tsis hais, rau qhov tias txiv hais ces niam heev ces niam cem hnyav pes zog rau txiv xwb ces txiv tsis pom qab hais li cas thiab ces txiv kav liam. Ces ua thiab ua ces kuv ua tsis tau thiab ces hais kuv npau taws kuv teb sib ceg tsum lawm. Hais kuv npau taws kuv teb sib ceg tsum lawm. Ces muaj ib hnub niam wb mus luaj teb, yog lub niag caij luaj luaj teb tas zog, txiv thiab kuv tus txiv nkawd ces nkawd ho mus xyuas nyuj ib pliag tso nkawd los zov me nyuam pem tsev, ces cia niam wb mus luaj teb no ces wb mus txog nram teb, wb mus pib qab teb tsis sib haum. Kuv hais tias kom luaj tom no lawm pem los niam hais tias tsis yog li kuv hais lawm. Nyias ua raws nyias siab ces niam yuav kom luaj tom no pem kuv tsis kam, yuav kom kuv kom niam wb luaj tom no pem los niam tsis kam. Ua thiab ua wb chim wb sib npau taws tom teb, wb sib ywm ob peb los tom teb ces kav liam chim siab nyias luaj nyias raws nyias siab nyias, nyias luaj nyias ib kab kav liam. Ces wb luaj sib xeem ntag na, wb rau siab luaj sib xeem ces sib nrawg nroos thiab heev sib nrawg nroos ces luaj teb yeej sib nrawg nroos na. Luaj teb sib nrawg nroos hnub ntawd wb tsis noj su kiag thiab ntag. Nyias tshaib nyias los noj nyias xwb. Nyias los noj nyias su ces sib chim rau daim teb ces nyias los noj nyias mov ces wb luaj teb tsuag tsuag tsaus ntuj ces wb los txog tsev ces niam chim siab thiab ces niam tseem los piav rau txiv, niam tseem los piav rau txiv hais tias kuv mas niam dwb niam tawv, niam coj tsis tau, niam hais tsis tau. Tiam sis mas tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav tsum xav hais tias nws na ua 10 zaus na yus cais ib zaug xwb yus twb tsis zoo lawm thiab, no thiaj ua kom phem sib phim ntag na qhov no na. Ces niam los piav piav rau txiv ces kuv npau taws thiab kuv tias, niam tseem hais cas kuv hais tias kom luaj tom no lawm pem los niam cem, niam hais tias kom luaj tom niam tuaj ua niam qhov tod twb muaj toj pob lawm niam tseem pheej yuav kom mus luaj wb thiaj tsis luaj ntag, thiaj sib chim nyias thiaj luaj nyias teb ib hnub no ntag os. Sib hais ob peb los ces txiv npau taws ces txiv tias, o, tsis paub neb lauj, neb ob niam tub neb, neb saib neb ua li cas kav liam neb, nyob wb pem tsev wb nyob wb chaw kaj ntug wb tsis paub. Ces niam wb sib ywm na, wb sib ywm muaj muaj ceem ib zaug thaum ntawd, muaj ceem ib zaug thaum ntawd ces tsum thiab peb rov qab mus luaj teb ces mus txog ces kuv txawm piav rau txiv tias, txiv, koj saib na, kuv hais niam hais tias niam qhov muaj toj pob es kom wb los luaj tom no lawm pem es tso tseg niam qhov toj pob tom koj pov tseg los niam tsis kam. Niam hais tias kom luaj niam qhov tom no nrog thiab no, thiaj sib hais tsis sib haum wb thiaj sib chim nyias thiaj luaj nyias tau ib hnub teb tas mus no tiag. Txiv ntsia ces txiv xav luag, txiv tias, o, nyab, ua li koj niam neb ua no mas thiaj tsim nyog heev sib phim tiag tiag los yom. Neb mas sib zog tiag tiag, tsim nyog qhov kiag neb os sib ceg ntag os. Qhov no na neb mas heev ib yam ntag, luag teb los sib nrawg nroos, kab teb los dav ib yam nkaus, luag teb sib txig zos. Ua li koj niam neb ua no mas teb qig heev. Kuv mas pom zoo heev ua li niam neb ua no. Txiv tseem tuaj hais tib tug niag xav xav luag li ntawd ces kuv twb chim thiab kuv xav tias cas twb qhia nws rau qhov yog mas nws tseem luag yus thiab ne. Ces dhau los ntawd hlawv teb tag ces peb tuaj mus cog nplej, them teb tag peb tuaj mus cog nplej. Tuaj mus cog nplej ces ntuj, yus cov me nyuam txhoj txhoj thiab yus cog ua ntej. Txheej thaum no mas muaj muaj nroj, muaj muaj nroj ces yog koj txawv no ces koj dob tsis tshua tau, tab sis mas yog koj cog ne koj xuas hluas kuam laib na, ces tsis tau muaj tshuaj tua li tam sim no txheej hluas li no. Ces peb cog xwb ces yus cog ua ntej ces yus cov niag me nyuam pheej tug niag khib dwb ces pheej xuas tes daus lawv qab, daus cov niag nplej tawm lawv qab. Ces cog nplej los mus ces niam los pom ces niam tseem cem na. Kuv mas yog niam cem kuv xwb mas kuv chim thiab los kuv twb chim tsis heev thiab. Niam cem, cem kuv cov me nyuam ces niam tseem cem piv los txog kuv. Nej ces ntshe nej yuav phem li koj niam ntag lauj, koj niam mas phem thiab heev. Nej yog ntshe yeej tau koj niam tiag tiag li no ces kuv chim siab ces kuv teb niam ces wb sib ceg. Wb sib ceg heev tas zog. Thaum ntawd ces wb sib ceg heev ces niam los niam ua heev heev rau kuv thiab ces thaum ntawd ces kuv niag txiv tsis tuaj lawm ces kuv txiv yawg na, kuv txiv yawg tuaj nrog wb tuaj cog xwb ces kuv niag txiv yawg los cheem tsis tau wb. Cheem tsis tau wb ces heev toj heev mas heev tiag tiag npaum lub ntiaj teb no yuav cig li xwb lauj. Chim kuv siab dhau lawm, sib ceg pem luag teb, tsis txaus los noj su, noj su tas, noj mov tsau muaj zog thiab lauj. Niam txawm rov qab pib wb rov qab sib ceg, kuv chim siab thiab sib ceg sib ceg sib ceg ces kuv niag koj hmuv ib rawv ntawd ib sab ntug txaj thiab ho niam cov niag ces niam npau taws ces niam muab txawb pem luag teb. Niam ua heev dhau lawm ces kuv thiaj nkaus hlo kuv niag qw, yog kuv niag koj hmuv ntawd xa qw rau niam mas thaum ntawd mas yus tsis ntshai khaum tsis ntshai npam li thiab rau qhov yus chim. Kuv muab niam ntaus mas ua yuv ntaus cuag ntaus nab mas niam suab soob xais thiab mas niam mas qwb nrov tiag tiag. Quaj los quaj, qw los qw, foom los foom li ntag tab sis kuv chim siab ces kav liam. Ces kuv muab niam ntaus ob peb qws muaj muaj ceem lawm ces kuv tias, tseem yog tiag heev li koj tiag, tseem yog niam ua niam nyob niam heev npaum koj ces niam thiaj mag qwv. Txawm kuv yog nyab xwb los kuv ntaus koj los yeej tsis txhaum na. Chim kuv siab dhau kuv thiaj tau muab niam ntaus ces los txog tsev na. Los txog tsev ces peb mus sib hais ces kuv thiaj hais tias yog txhob cem txog kuv, kuv cov me nyuam yog kuv mas kuv niam phem npaum ub npaum no, kuv chim siab. Kuv chim siab ne, sib ceg tas pem luag teb niam tsis tsum thiab ne. Los noj mov tsau muaj zog tseem rov qab los sib ceg thiab. Niam ua heev dhau lawm npaum nkaus lub ntiaj teb no yuav cig yuav nphau. Kuv chim dhau kuv thiaj tau xuas qws rau. Ces qhov no ces kav liam xwb tiag no ces lawv tswv zos los hais thiab kwv tij los hais tias, neb heev heev lawm, ncauj pauv ncauj xwb, qws pauv qws xwb ces tsum, kav liam neb, neb heev heev ces neb ua tau li cas los ua. Ces ob thaum ntawd ces nrov mus txog kuv niam thiab kuv txiv ces lawv tso xov hais tias kom wb mus xyuas lawv. No ces wb mus txog ces kuv niam thiab kuv txiv lawv cem cem kuv kawg na, lawv hais tias ua cas yus los ua ib tug nyab xwb yus yuav ua dab tsi li ntawd kom teb chaws hais yus, ua cas yuav tsis xyaum coj zoo. Kuv thiaj hais tias, heev ne, heev dhau lawm ces yuav tau ua kom phem sib phim thiaj nyob tau ua ke lawm a. No yog koj tsis ua heev, koj tsis ua phem kom phim nws ces koj nyob tsis tau ua ke. Ces kuv niag txiv tias kav liam, teeb meem tas cia tas, heev niam los yeej heev thiab ces zoo dua mas yus yog tub yog nyab mas yus txhob mus ntaus yus niam li ntawd mas tsis yog lawm. Tab sis kawg ib sij huam ho sib ntaus tau li no lawm los kav liam mus tsev tso ua zoo mus sib tham mus sib hais. Yog ho tias nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kav liam, kawg sib faib nyias nyob nyias xwb, rau qhov tias niam los heev kuv los heev ces nyob tsis tau ua ke lawm ces kawg los tso los sib faib tso nyias nyob nyias thiaj rov qab los tsev. Ces wb los txog ces los sib tham na, los sib tham ces niam hais tias phem dhau lawm ces niam tsis pub wb nrog niam nyob lawm. No lub neej no niam yeej tsis faib yam dab tsi rau wb li. Txawm hais tias wb yuav khwv tau dab tsi los niam tsis faib. Kuv hais rau niam tias teb koj xwb kuv mam mus khwv tau kawg. Kuv mam li mus khwv tau kawg os, tsuav hnub no koj qhib lo lus hais tias koj faib kuv xwb niam. Kuv zoo siab kawg qhov yog kuv tsis ntaus koj, kuv tsis rho qws rau koj mas ntshe koj twb tsis faib kuv thiab. Zoo siab qhov kuv rho qws rau koj es koj thiaj faib kuv na. Ces wb thiaj muab wb faib lawm ces wb los nyob wb ces o, thaum ntawd ces yus mam xav hais tias yus los nyob yus lawm yus yuav tsum tau phoj yus lub siab lub ntsws, txhob coj kub txhob coj heev. Tsam zaum ntawd ntaus niam pog xwb, yus tseem ntaus yus niag txiv tuaj thiab seb ua cas. Thaum ntawd ces yus mam xav tias u, Phem thiab zoo los yog yus taub hau txiv lawm yus txhob ntaus. Niam pog los yog yus muab nws ntaus tag lawm kav liam yus mam hlub, yus mam li los, yus nyob yus lawm ces luag yeej pom yus zoo lawm ces yus mam li rau siab khwv, yus mam li hlub hlub pauj yus niag qws ntawd lauj. No ces wb los nyob wb ces thaum ntawd ces yus tig ua zoo ntag lauj. Pib ua zoo zuj zus zuj zus zuj zus ces niam pog yeej chim, yeej tsis tuaj xauj wb muaj noj muaj haus, niam pog yeej tsis tuaj kiag ces koj tig ua zoo ces tsis tuaj los koj tseg rau nws, ho nws tuaj los koj tseg rau nws na, koj ua qhov zoo los ntxuav yus tus qws. Koj mam tig ua zoo ces koj mam tig hlub nws ces ua thiab ua ua thiab ua ces nws ho pom yus zoo tuaj, tab sis mas ntau xyoo heev os, ntau xyoo heev luag thiaj pom yus zoo na. Koj mam ua thiab ua ua thiab ua ces koj, thaum ntawd ces koj twb tig laus lawm ces lawv twb dua toj ces lawv mam pom yus zoo ces lawv mam zoo siab, lawv mam li tsis tshua chim, niag qws ntawd thiaj tsis tshua nyob hauv lawv siab lawm. Ces tau ntau xyoo ces yus hlub lawv ces zoo nkaus niag qws mam ploj zus ploj zus ploj zus ces thaum niag qws ploj yuav tag ntawd ces niam ho mob ces, niam ho mob ces thaum ntawd yus xav tias yus rho qws rau lawm, luag tsis tu los yus mus tu yus, tsam npam thiab cav ntshai npam thiab os. Thaum yus rho qws rau mas yus tsis ntshai npam tab sis mas thaum nws yuav tuag mas yus ntshai npam tshaj plaws na. Ces mam li mus tu, yus mam li mus tu, yus mam mus hais zoo rau, yus xav tias ntshe mag yus niag qws tas lawm tsis kam yus tu no, kam tshaj plaws thiab rau qhov tsis muaj neeg tuaj tu nws lawm. Ces mam li mus tu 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 niam ces tsis muaj txoj hmoo thiab niam tso peb tseg. Niam tso peb tseg lawm ces muab niam ua dab ua qhua tag ces thaum ntawd ces yus tsis muaj niam pog lawm os. Yus tsis muaj niam pog, yus niam yus txiv los los laus lawm, tsis muaj niam pog ces yus mam xav hais tias cas luag yug tau luag niag tub rau yus, yus yuav muab luag ntaus sab luag, ntshe luag tuag lawm mas ntshe luag yuav tshav ntuj nrig, ntshe luag yuav tias txhob los ua niam tub ib zaug ntxiv lawm. Ntshe luag yuav ris yus niag qws ntawd mus qhia rau Saub tias, wb txhob ua niam tub ntxiv lawm na, mus ua niam tub rau hauv ntiaj teb, wb heev toj heev mas tsis zoo nyob tsis zoo mloog kiag, tseem mag qws tog thiab. Ces yus tsis muaj niam pog, yus niam yus txiv los los laus, ces thaum tsis muaj niam pog ntawd ces zoo nkaus yus ntsia yus niag txiv los mlos mlom xwb thiab. Ntshe nws yeej nco thiab hlub kawg thiab ces yus mam thim xav, yus mam xav hais tias yog ib sij huam xwb yus ua tau li ntawd lawm. Yog li ntawd niam, txawm hais tias koj tau tso peb tseg lawm los koj zam txim ntau ntau rau koj tus nyab nawb mog, vim yog siab heev toj heev thiab hais rau peb cov niam pog xab maim niam no hais tias koj heev thiab los heev ib txhia xwb os. Koj heev ib txhia tseg ib txhia, koj nyaum los nyaum ib txhia tseg ib txhia, koj nplaum los nplaum ib txhia tseg ib txhia xwb thiab. Txhob coj nyaum dhau thiab nyab thiaj tsis xus qws rau lawm nawb mog tsoom niam pog. Yog li ntawd zaj neej neeg uas tus niam tsev ntawm no xa tuaj kuv tus yus muab lus tsuas tham los tso tseg txij no xwb thiab. Vam thiab cia siab hais tias tsuas yog muaj yav tag los lawm xwb, txij hnub no mus lawm yav tom ntej peb yuav tsum tsis muaj cov nyab thiab cov niam pog zoo li no lawm. Tsuas yog ib zaj neej neeg hais los tso nrog huab nrog cua rau sawv daws ua kev kawm ua kev paub xwb. Txhob xav dab tsi ntau, txhob muab coj los ua teeb meem. Txhob muab coj los ua teeb meem rau hauv peb yim neej, peb thiaj muaj kev sib hlub sib pab lawm yav tom ntej. Yog li ntawd kuv lab tsuas muab tham los tso tseg txij no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.